First Thessalonica bung 4 chang 13 a pat 18. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkhama na um louna dingun, a imu milte ho thudol helouva na um dingu kanom poi. Jesu athin athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a a imu milte ho jong chu ama toh thakhat a ahin pui ding ahi ti iheuve. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi, a imusa ho sanga itin ama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah a o toh vantil pipui ogin toh chule Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a athisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amoh chengse hi amaho chengse chutoh vanlaijola Pakai lamto dinga meikonga toltouva i umkhom dingu, chule chutia chu a imatih chana Pakai toh i umkhom jing dingu ahi. Hiche jeh chun hiti thu hin nangho khat le khat kilhamon touvin. Pathen in athu ibonchauvin phatthei bohpeh tauhen.